Welcome to Bicol Translation. This is Reviewer's Note. O, yes, in Bicol, iyo. Magandang umaga. Good morning. In Bicol, marhay na aga. Magandang tanghali. Good day. In Bicol, marhay na udto. Magandang gabi. Good evening or good night. In Bicol, marhay na banggi. Maraming salamat. Thank you very much. In Bicol, Diyos mabalos. Ipakisabi mo sa kanya. Please tell him. In Bicol, ipakisabi mo sa iya. O pakitaram sa iya.